Yiwet, zemreɣ ad rnuɣ yiwet akka. Ini-aɣ-d kan melmi ad tɛeddi. Awa, ad tent-id-iceggeɛ, ad tent-id-iceggeɛ, non? Anwi d Messi? Yiwen akya. Xaṭi, tman teǧǧa zerriɛa nqabel-nni. Mais par contre, wigini, tebɣa tura dagi xeddmen sɣarin, par exemple, ifelfel, xeddmen en quantité, sɣarin ifelfel bac ad t-id-ẓẓan, ad t-id-ẓẓan. Nekkni, Bon, taddart-nneɣ qqaren-as Taẓla, tɣiwant n Iɣil Ɛli. Taẓla. Taddart tagrawlawt. Teẓram kra ixxamen dermen, ad ken-skecmeɣ uxxam aqdim ad teẓrem s wallen-nwen. Tettɛic donc dans des conditions uɛrent mliḥ. Twalam abrid, twalam isem-is. C'est pas facile, mais surtout deg ccetwa, surtout deg isem-is. Taddart, elle est basée sur l'agriculture familiale. Les ancêtres-nneɣ akk i tekkren deg-s. Nesɛa les semences locales d agla-nneɣ. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, les semences. Tekker din, dima. Spécifique n taddart-agi. Spécifique n taddart-agi, neɣ balak dépassé un siècle. Akken la tomate rose, la tomate rose, l'haricot vert, isem-is, le chou, taxsayt. Ah oui, la citrouille, yeɛni, nesɛa d agla-nneɣ, isem-is. Ad awen-d-nesken kra n les photos, ad d-nesken akk isem-is. Bon, le terrorisme-nni teẓrim akk, l'exode rural, isem-is. D acu i d as-nniɣ a Lmulud? D'après les tikti n le tourisme rural ad ɛicen di akken bɣan. Ah, wa nɛic. Ur ḥwaǧen ara akk lpitrul n Lezzayer, ur ḥwaǧen uma d kra. Asmi d-tɛedda la grande famine mondiale, en 1928 et 29, akka, d la Kabylie qui a pris en charge toute l'Algérie. On ne restaure pas. Voilà. Ayak. Taɛrabt amek? La traduction. Ṭariq Durub Lwaɛra. Zone interdite. Mbeɛd yusa-d yuɣal-d yiwen baba-s n Ɛebdeslam-nni. Yusa-d iger ɣer tasift, yuli-d ḥaca kef uɣyul, yiweḍ ɣer dagi, yufa-d lbumba dagi, yeddem-itt iɛebba-tt deg lmeḥmel, yewwi-tt. Yiweḍ ɣer taddart ẓẓan-tt, ur d-yens tagemzut, ṭṭerḍeq armzat akka s ukapsun-is, s lpudr-nni-s. Xemmen akka wwin-t-id, meṭlen-tt dagi. Mazal tura da, wallah da. Dagi safi nezmer ad tt-id, Ah, tzemreḍ, wallah tzemreḍ. Nezmer ad tt-id-nsali. Ilaq ad détecteur. Am akken, ya. Awenna. Aɣurru zeɛma. Aɣurru, yettwasemma. Xaṭi, xaṭi, mačči d aɣurru. Ifri, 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 c'est la grotte. Hein ? Ifri, c'est la grotte. Quand on dit Ifri, d axemmum. Ça veut dire d axemmum. Ifri Merzoug. Ifri Merzoug. C'est ce qu'on a fait. Isemma-yas le bienfaiteur du village. Win l'artiste-nni deg yiḍ ad yusi wara? 505, ɛla acḥal? Attan bu 10, a Sidi Ḥabib. Reportage-nni kullu ma ẓriɣ a Bob. D acu reportage? Kan keččini, keččini. Lgrup ameqqran. D acu-tt tagi? D acu-tt tagi? Taselɣa. Yesleɣ akka cukkeɣ win ad tt-yeččen ad yuɣal d ilemẓi. Ttraǧun-iyi-d akk yugya. Imlulus tesɛamt dagi? Ha? Nniɣ-as imlulus tesɛamt? Ah, oui. Akken. L'empreinte-nneɣ, ulac le champ-inu, ulac. Zerriɛa n Wacu? La tomate. Twalaḍ Nwara gâteau? Wagi normalement d tiḥebbuyin.